hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Jú, sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, það er náttúrulega já, hvert annað heimsmeistaramóti fætur öðru hjá hjá íþróttafólkinu okkar frá Íslandi en áður við förum í já, skíða íþróttuna sem að heimsmeistaramóti Ítalíu er í gangi núna hjá fatlaðurum þá er þannig að FSU 15 Hamar 16 þegar 2 mínútur og 20 sekundur eftir að fyrsta leikhluta en nú það, við erum konu í samband við Ítalíu það hann Einar Bjarnason sem að þjálfa skíðamanninn Jóhann Þór Hólmgrímsson sem mun keppa núna næstu daga þar heill og sæll félagi Lesur. Hvernig ferum bara ljómandi gott hvernig ferum ykkur þarna á Ítalíu það ferum bara nokkuð vel um okkur sko já. Hér bara fullt af frosti og frábæra brekkur já, þannig að aðstæður eru nokkuð góðar fyrir heimsmeistaramótið aðstæður eru bara 100% sko hérna bara samblanda sem skerfið að framlindu snjó og nýju snjó eða sem orginal snjó og Það landi að snjórinn fyrir þá sem verður að keppa 100% sko. Já, þannig að þetta eru svona drauma aðstæður eins og staðan í dag? Drauma aðstæður, sól alla daga og morgun þegar við komum út þá var rúmlega 17 stuðið að frost. Mm-hmm. Þannig að þetta bara eins gott að geta verið sko. Já, náttúrulega. Já, það heilmikil dagskrá framöndan hjá honum Jóhanni og já, undirbúningurinn væntanlega búin að vera mikill fyrir mótið? Já, við semst að ég byrja að vinna með honum í júli mm-hmm. og við erum líka svona bara, 6-8 sinnum erlendi síðan æfa og keppa mm-hmm. og núna semst að hann kom með það góða punktastöðu og hann var keppa hérna í semst að þremur greinum Það sem ekki kefti brunninu, hann hefur aldrei eftir brunn ég kefti í Nei. En í svíði og stór svíði og svo risa svíði Já Og það byrjar á því að það er brunn eftir því tóta mm-hmm. og þá hvílu við og bara æfum við á meðan mm-hmm. og svo tekur bara hér leitin í sko Já Hvað eru svona, já fyrir hlustenda sem átta sig kannski ekki á því hann byrjar að keppa það ekki núna á Já, fimmtudaginn og já, það svona Super G sitjandi flokkur. Hvernig virka það fyrir sig, fyrir þá sem ekki átta sig kannski á því? Já, hann sitjandi flokkur þannig að þá eru þeir sem keppa í því í svona stól sem bara með eiginlega mótjóludempara undir. Mm-hmm. Þannig að öll fjöðrun sem hann fær í brekkunum í gegnum bara eins og hann sé að kera á mótjól og hann eitthvað situr bara fastur í stól. Eru með hækir á höndunum Já. Sem eru með skýðum á sem eru sem þetta á jörðinni og svo bara eitt skýða undir hjón Já, þannig að þetta er já, hressileg tækni á bakvið þetta Þetta er mikil tækni og mikil styrkur og balans og sjálfur séu balans sem er í öllum öðrum greinum skýða á skýðunum alveg saman hvort þú ert fallaður og ófallaður en það er ennþá meira þarna það er ótrúlega gaman að skýða þessu, ég hef búin að prófa þetta sjálfur fullt og þetta er eiginlega bara önnur íþrótt sko mm-hmm. okay. En í hverju er Jóhann svona sterkastur í þessum greinum sem hann er að fara að keppi það er svig og stór svig og svo er þetta hann að svo helgina þar keppir hann já eftir Þarna Super G, þá er það Super, hvað, Combinet, hvað er það? Combine, já. Já, Combinet. Það er sambland, sko, sambland á tveim greinum, sko. Mm-hmm. Þannig að þetta er svona, þetta er náttúrulega mjög skemmtilegt og hérna er náttúrulega allir sterkustu menn heims. Mm-hmm. Og hann er sem sagt sterkastur í, bestu punktastöðunum er hann með í svíi. Já. En hann að koma vel til í hinnur tveimur og við sem sagt erum að reikna með því að vona það að hann verði kominn inn í topp 30 í áður við förum á ólympíuleikana í Kóru 2018. Já. Þannig að það er nóg til að vinna í, sko. Einmitt, nákvæmlega. En, það er sig. Já.
En þetta er náttúrulega, krefsti það ekki alveg ótrúlega handlægni að já, svona geta verið í þessu sporti? Já, þetta, sko, ég veit ekki hvernig orðið það, en Ég einmitt að reyna að sjá þetta fyrir manni, fyrir sér. Já, skýði svona stól, það sem að þú ert ekki sjálfur að fjadra þeim, þú gerir náttúrulega, þú ert menninuðu skýðamaður. Heldur treyst að þú demt bara sem að alltaf stilla bara eins og er rallybíl skilur, þetta er ekki sóknara. Þú ert bara að vera með skrjöðnu og stilla og þyngdina og veist, hvernig brekkan og beita stólnum, stillingum og honum, hvort þið er sigur eða stórsig, þetta er Þetta er bara svipaðið sem er að keppa á mótjóli í motocrossi eitthvað. Þetta er bara ótrúlega gaman og gefandi. Já, og gaman að fá að taka þátt í þessu og vera þjálfa, sko. En, já, þið verðið þarna náttúrulega út mánuðinn, hvernig, já, svona væntingarnir ykkar til mótsins? Eru þið eitthvað svona stórt markmið? Já, sko. Hjá mér er náttúrulega sem þjálfari, en náttúrulega veit maður alltaf að er eins fram alveg hægt er. Og en svo náttúrulega eru, þar maður aðeins að horfa líka á punktastöðuna, hann er töluverð fyrir aftan náttúrulega bestu menn í punktum. Og þannig að væntingarna eru þær að hann komið sér klárlega niður og sem gerir betri punktastöðu. Hækki sig einhvernig heimstustan, það er náttúrulega það sem maður stefnir aftur á. Já. Ja, það er stefnan. Nákvæmlega. Ég segja það bara, sem markmið, að hækka sig heimstustan. Nákvæmlega, einmitt. Einar, við fáum kannski að heyra aftur í þér eftir viku, því að það, þið verðið þarna fram yfir næsta þátt líka, þannig að... Já, ja, við komum ekki heim fyrir fyrsta. Já. Fyrbúar. Nákvæmlega. Bestu þakki fyrir að gefa okkur tíma. Og bestu takk hver... um leiðis og bara heyrist. Já, bestu þetta ekki, blessaður. Já, takk vel. Já, það er þetta fylgjast með honum inn á efsport.is. Það verður allar nýjustu fréttir af honum Jóhanni Þór. Hann hefur keppni núna í Super G sitjandi flokki núna strax á fimmtudaginn. Svo keppir hann næst á laugardaginn í Super Combined í sitjandi flokki og svo er það á mánudaginn. Þá er svíð og svo á þriðjudaginn er það stórsvíð og þetta er náttúrulega allt í sitjandi flokki. Meira þetta inn á EFSport og einnig þetta finna á paralympic.org og það er þetta að sjá dagskrána og gott betur en það. En nú það er Billy, staðan eftir fyrsta leikhluta í nágrannslagnum FSU og Hamar er 21-21, þannig að það er greinilega hörkuleikur hann í gangi í Iðu fyrir þá sem eru nálægt. Einhvers staðar í nánd myndi ég drífa ykkur núna út í Iðu og sjá alvöru körfuboltaleik. Það er alltaf gaman að fylgjast með svona nágrannslögum því að þetta er alvöru hörkuleikir alltaf. Allan að hinga til hefur alltaf verið búið upp á veislu. Og í